Yañı mevsim, yañı nefes, kelecekke ümütler, büyük imkânlar, ciddiy küreş, quvanç ve közyaşlar. Qırımnıñ eñ küçlü yaş istidatları. Bu, Canlı ses 2019. Sentâbrniñ sekizinden er bazar künü Canlı sesniñ kastinglerini seyir etiñiz.